oh brucia guarda come brucia ma quello in colato sono io guarda come brucia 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 guarda vai guarda come brucia oh mio dio che cazzo ha fatto montagne capo buonissimo il cancro guarda dov'è puttana di merda ho capito c'è qualcuno bandit ti noto eh l'ha messa qui sta qua ok vai no cazzo bastardo è qui hai q qui sta dronando penso sia scaletto penso sia scaletto o no ciao bello no dai va bene fa niente te l'ho detto anche che sta arrivata lì cristo ma non ti preoccupare tanto non fa niente stai tranquillo vittorio è rampinato di qua albi albi entra già qua albi via BOOM è fuzie